Sardom pinada berta long penili thare sarnong klase non bertang ton pen archuik tha ni jang kar benglong aru ni phai kresiani kar biluchar lesong mit heng tom pen inut sanjay malakar puabangphu ME school amen pen alla kala katangka kang soklet mati kachupang lim jokapu thak pherang ke amai kaparupona berta pherang ke kelvin terang pen kat news samlong berta rang pale berta kirit dunlong atengki inut sanjay malakar ME school sahem doan amen pen pens almera lapen football hei hoi kapali damnang jiadim pali dam de detlo amchota kali ME than bang doan abang khu bang phetum bangso supply scheme along ridak lapen school sil hei hoi pidet aphit ningkanisi pleng era phit thangna da sonta pali dam de detlo lasunsi e phongvet ridak lapen school sil mate istam hei hoi e phongvet ki pidun pen a phong duplicate selam det pensi aningkan bangso men pen tangka chuen bom uta than bang pen hok detlo tangte non car bilotar lia song pen alam thik kopi koson jinidam sina Yaitu lochar lia song same along mate la bangso gari motor cheleng phun toar mesena adimong ME school respectively son krungzeng school son nan nanila musokaida son lapen bumuatar ME school son lapen lason ongdum SS Soikia nam tar debi school son itum headmaster pen conversation lo damlo humri damlo stami lason school ong ta lili pulo tangte nilitum matha damelo pute jirigindeng son mane chinthongar ason amri homosti ason ke hada ka towar tak mimipin pute halat dak bangke labang so dex bench ke supply ke le dam de deti pusini tu matha da lapen isi mang gumi me alam ke la pusonan lo labang so asonjoy malakar so supplier pen isi school humtin ong ta nilitum thekdong no west kar binglong cholang east kar binglong ta do thai mani sitame nilitum kit jong dam ke thekdam lo teng prong te poan corruption bole puria tamilo poan chopang lim ke thitang det ke education department mate elementary education department haladak isi ka charai komem mate council isi authority do haladak aiem atum mang exam don ri pomala ente anangli anukang thong mate amega char che song thong alang chini ung de dat khangjang lo mala nili budai mang niltum kar bilu charli song pen budai mang nangli chini tum de dat khangjang lo pute piniar ni pen niltum lo charli song pen nangli phan nang ba chini no nangli phan stame nangli ta immediate lo so action and purpose nangli phan ta ni puthot niltum ning the thulu te nangli jong se chini tum de pena hok pulo tangte nilitum pini la bangso media hong jai pen sabe nangli phan stame nang pa chini lo nangli stame la bangso puthake ardina pin for action immediately action and purpose nilitum ning the par ancho joglo di toy thopo mate ketaman school ami inspection kora mate 10 khon mane 10 15 khon man ami school to inspection korilu kora pasot mane teket mane goi poa nai jalake mane 15 ta man inspect korilu ute amar mission to chuli ase ute এই বলি আমার 15টা স্কুলে আমি যথেষ্ট বলি আমি চিন্তা কৰিছো কিন্তু এই বৰতো পনাই বুলি কলে আমি দুখৰ কথা আমাৰ ইয়াৰ আমাৰ টাউনৰ কলঙা তেনেকুৱা ডংগামুকাম তেনেকুৱা টাউন এৰিয়া গালি আপোনাৰ ভেহিকল বুলি কলে আৰামত তাত ডেলিভাৰ কৰিব পাৰে তথাপি ইটো জায়গা যদি গৈ পনাই আমি দূৰৰ কথা আমি চিন্থং সমষ্টি বুলি আৰু আমৰি সমষ্টি বুলি আমাৰ ৰাস্তাত পদূলি বুলি বহুত বেয়া গটে তাত পলে আমি যদি ইনস্পেক্ট কৰা নাই তথাপি আমাৰ যোনটো ভাব আমি যদি চিন্তা তাতে গৈ পোৱাটো আমাৰ সম্ভৱ নহয় বুলি আমি চিন্তা কৰিছো এটো আপোনাৰ এক্সাক্ট আমি ক'ব নোৱাৰো কিন্তু ডিফুট মানি বুলি সাম সোর্সত পৰা আমি পাইছো pen kahilo amreng constancy angkang arlo kido jirikindeng pen kahilo kilometer phosuse arong rong chejeng chongkhili hijung langso rong theang arong arara tumpen thurpak pen towar kacheselam bangso towar kacheselam along edon pen surihini ke thom chirung ponsi labangso towar kacheselam pon lapen bangso towar kacheselam along amreng constituency BDC chairman Lucas Milik lapen jirikindeng town committee chairman Singklam Terang atum pusidame bangso kachirung along masat soviet sitame kerat nang pachirdun pusip herangke karjuhut nang pachindu lapen non ke dobom MSc Rina Terang pi sitame arara kisungalong kaike sitame nang chiratun asonte kewangji MSc election sitame ilitum pahaidunji jongsi nang chiratun de pulote non kewangji sonsi lason thaklang pulote kewangji MSc election ke ut bithekhe det tahailu pusi
hadak arong arat pen nang pacintur. Hiruni pen Edward Tisu report card news. Nilitum rong ciyeng chong kidi hiyung langso rong keang la rong pi kan nilitum kelang se la jirindeng ben kilometer lira cikim an kahil dudu la suatu war nilitum rong ciyeng pen hiyung langso rong keang sadaki mitang cirung cirek pen cibonai lo nilitum. Kopi perlu lah suatu warna mungkin Dia pun mana sorkar panciki bom lo kita bang sorkar nang klaim bipede rayok nilitum bang kido kedam ceng wirisa mereka siksa dukok titi lama sini litum cingwai kan si rong ni rong pam rong pli ben cingwai sini litum metang ke semat ka cirung mane ebha tum suri pho mane suri pli lason suri hini suri thom lason sini litum hola amunit lang pen si poisa collection lo la sini litum ka cerap itu ben si picun lo bang doma lason awi ni litum rong pli amunit litum si claim ilo si pini ni litum bang JCB hum dolo tektor hum pli bolero pick up humpli kadu we humsir kep agari pe sini litum hang lo alang tu nak cerap bin sini litum lasa tuar claim ilo nang litum labang surang litum ke kunara konstituensi yang sang lo nang litum la konstituensi ke 9 amreng konstituensi lo dak jiri kindeng akung rong ciyeng parong along lo nang litum government apan sarkar apan aprang ban kopin labang so tuar seram ni bu ke hang ason duma Sarkar pan ke hang ke hongong sini litum chong hongun si non election aprang sini litum metang ci claim nang kok lo non karbiang lo autonomous council non kili ka ponang lelo lasenang litum koson lo karbiang lo autonomous council ki puji Namas council mana ni litum bang dak rong pen ke application tipo ni tu marong tuar meme la son nang rap ni pu alu application pidun bom cuniri alu pidun bom setame bang akam nang rap rede da join ni sini litum metang ci claim nang kok lo non por bang ke siksa kan itu bang arleng thitum ke judab leke wang kali akam dosor hud wang po lang dekang po stame ni litum das arleng thi bang hus stame ni litum cingki dun lo than dun lo report pidun bom lo tabang non anta akam nang claim pipida da yok sen nang kera bawe nang litum labang kilometer kon lo mitar hini re bank ini semua majok na kira pa bema la bange ho la sab so puduni son ini tim rong pen cirung la pen ke la son pu pine bang la son ho la kerbare krem tum la la tumalong si kahang lo la pen duni son kahang pen si tum krem lo la pen ho la block dak charmen along bang ta sab su chuni riom lo la nang rapun lo la pen ke la son ha bine si krem tumalong si chuni ri si la te tem ilo ni tu non ini tim ko ano ne bustame la pat pen bang itu war hayar bang nang lang le de lo itai son ni bang nang lang lo istame ni tim non ateng bote ni tim be nang nilu ya si ni tim mange kamatha election ti thek thelu ya lo ni tim rong ti ko ke jong sarkar ni tim jog de ta jog de pu ni tim a thek dam tan ko ano nin kan ano ne la hai to war ang to ni tim han rong ru nang lang le Teo puling lo ngebang kai, setelah rong rupa mangke nili tu, kan pong bongwang. isi pen mada long le sita medak la lokela long ale dar tum han maka ingut bahini long bangkan nili tum long pon emisi rong bang mane kan phong emisi bang non mat ke dag nili tum puling an along an bangkan nang lelo sita me la pana bangkan nili tum long bang bela la bang suatu warong bangkan nili haide lo plong te nili tanang langji na cirap doni pu sialang li emisi mantaka kedam tangga election huria cipu he ama ngenon api bangga alang lita keton elang kelang nang yang dang keong apa sini litum hantar nang keton ederlo la si non nilitum bangga pudang bangtung bangke la non pene pranga bangke lokela candidate sinang hidak nilitum amreng long bangke tabang sini litum kepuangtung athe kopya si lokal candidate nang jima hala lokal candidate rong te rongso atok anu sitame kisung ke boita alang litum nang chini po yung si lokal candidate kali pulotang te nilitum rong atok anu ke dolong bangke alang litum nang lang ton eder ji la pasinon nilitum ko pagsun ri bangke lokal candidate sinang ji lana lo nilihim kan Oh sar, mana ni tum la rada tum tinilaan rong ko arat ni tum tini dahai tawar temen ni tum itu klaim ke sarkar aphan tawar solang ulo ni tum nangrap ji mene pu tawar antu nangrap ji bon ni tum anur ni phan ni tum NSC ka di bombo dan nang di nang di bombo NSC khanta ni tum akrang hota la so si tuno daso ni tum phan tawar ma milang lahai irap ni so si ni tum akrang ni tum kilo serta cicak aku nangrap populo
kami non ningkan ko betleng lo non ini sih kalau itu akor lo kami ni tuh kan tan kira boleh kasi nang kita kado pada sekarang amuluan lah bang kami nang tuh akor kado kasi ni tuh pinyari bang ke rapen sikiduk itu lah sih ni tuh hai di sana tuh warga si tuh sebut pun lo kasi ni tuh tini rong po arat amikaran ni tuh celang sih isi lagi sih singgi kasi ni tuh kam sikiduk lo Aruni Pai Kresiarni Mini English High School Thanbang Principal Lapen Charlie Osumaratum pen Aning Karong pen Mirka Tisupia pan Karchupona Berta Nangli Kedamtang Aruni Pai Porni Assam University Dipu Campus Silchar 19 convocations along Mirka Tisupi Gold Medalist Master of Arts Anthropology Department pen Chipalong Dunsi Karbiak Hepan Nongmi Wanlu Sosi Mini English High School Thanbang Principal Charlie Osumar Student atum pen aning karong pen alang lipan paponsi archupono atheke alang ni sitame labang so school pen si SSLC chipaon dunro lasi alang lipan aning karong pen principal lapen lo Charlie Osumar atum pen archupono pinia da berta ke lapan si kangton iglo dumi thak me kurwang thu